hello, hello, my people. Na your girl, Favour Talk Show. Favour Talk Show. Yes, so my people, we don enter. We don enter 2021. God don do am. Eh? We don enter. This year go favour us o. This year go too favour us, eh? Anything wey we ask for God, he go do am for us o. Yes o. Yes o. 2021 o. Yes, my people. Make una come join me o. Make una come join me celebrate. Make una come join me eat this food. Ha! Only me no fit chop this food o. Make una come, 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 make we flex am. Make we eat. You know na, make we eat. We need to enjoy together. Eh, we don enter 2021. Nothing dey happen. We don enter. We don enter o. Favour Talk Show. We don enter o. We don enter, my people. I say, make I just give una this one. Make I tell una happy New Year. Make I wish my people, all my subscribers, all my people. I say God go bless una. The people wey dey watch my video, God go bless una. The people wey never dey watch, wetin you dey wait for? Go watch o, make you dey see wetin Favour Talk Show dey put o, my people. This 2021 go favour us o, yes o. E go favour us o. Eh? I dey dance o, make una come join me dance. We don enter, we don enter 2021. Una know as e dey hot now. As e dey hot. As 12 knack, I come say make I come show una wetin I dey do since. Eh? Lockdown dey. We no fit go celebrate am for church. Now I say make I bring am for una. Make we do as we see. Eh, make una come join me eat this food, eh. I no fit eat am finish, eh. Make una come, make una come. Carry pack everybody come. Food dey, drink dey, champagne dey. Today we go pour champagne. We go pour. Corona don go. Coronavirus, we dey say bye bye o. Coronavirus, we no need you o. This year o, na our year o. Coronavirus, bye bye o. Coronavirus, bye bye o. Coronavirus, bye bye o. Coronavirus, bye bye. Coronavirus, bye bye. Coronavirus, bye bye. Coronavirus, we no need you o. We no need you for 2021 o. We no need you o. We no need you o. Coronavirus, bye bye o. My people. Okay now, una just have fun, eh? Today na una day, everybody day, everybody, eh? Okay now, see you, see you guys. Make una go subscribe, go subscribe, na free. Make una dey see my upload. This year go be a greater year for us. If you help one another, God will bless you this year. It's good to help. Let me preach the word of God for you. It's good, my people. You know what I'm saying. This 2021, it will be a greater year for us. In Jesus' name, He will favor all of us. We will not encounter corona. No more corona this year. This year, no more corona. No more lockdown. We will be free. We will be free. Receive it. Receive it. Receive it. No more corona. No more corona, my people. Okay, now subscribe, eh? Thank you very much. It's your girl Talk Show. Okay, choose. Bye bye, everyone.